Iya, ini. What the picture of this guy? Oh, tu mi treina, tu já chegou de tirar foto. Vai 5 dias depois jogo contra o Basel.